Halo bunda-bunda semua, kali ini mama mau kasih info nih, info yang sangat bagus sekali. Ini ada namanya minyak kutus-kutus ya. Ini bagus banget untuk bayi-bayi kita, anak-anak kita yang sedang sakit gitu, lagi nggak enak badan, yang misalkan sumeng, anget gitu kan, badannya panas, mau batuk pilek, pegel-pegel, kesleo juga bisa gitu kan. Bisa langsung dioleskan di tempat-tempat yang sakit, misalkan kembung gitu kan, langsung diolesin aja di perut. Misalkan sumeng atau anget gitu badannya bayi-bayi kita gitu kan, olesin aja seluruh tubuh gitu kan, di perut, bagian punggung belakang, di tangan, di kaki gitu, di sela-sela jari-jari. Jadi menurut mama ini ya bunda-bunda semua, ini wajib kudu punya di rumah, karena lebih baik diolesin minyak ini kalau tiba-tiba bayi-bayi kita sakit gitu kan, daripada kita buru-buru tuh minum obat kimia gitu kan. Nggak bagus sih kalau banyak-banyak obat kimia gitu kan untuk anak-anak kita. Oke, demikian video kali ini ya bunda-bunda, terima kasih sudah nonton, bye-bye.